Nang le Pasian pen liangko kikim banga a kituat na hi. Kikim dek suai lo. Ei pen ama piansak, ama pen hong piangsak pa. Koitakah i kibatna om, koitakah i kisutna om? Amah tawh liangko kikip nading bang thu en ma nei, en bang siamna nei? I nuntakna ama, pilna siamna ama hong piak, a siapha khen theihna ama thupha, a hoihpha bawl theihna ama letsau. Sawltakah teelkhuan Pasian hong piak mana a nei. Hong piapa le a neipa pen Pasian. Ei pen a sangte bek. Ei ciang ei le Pasian kikal ah bangci kibat theih nading thu cinvom cia zong om lo. Popular idea mah tawh, Topa, ken Pasian tawh direct a mawhsut thei lo maw? Mi tampi takin tua ngaihsun. Ei RC te nangawn zong ngaihsun ve. Mi tampi citak cia RC zong pa cin maw? Direct a Pasian kiangah ken mawhsut thei lo maw? Direct a Pasian in ka mawhna hong maisak thei lo maw? Pasian in maisak thei lua, maisak zo lua. Pasian in pen. Ahi hanga Pasian in direct a na mawhna hong maisak hi cia nang bang tawh tetti thu ding? Zaza ka mawhna khempeuh mai ei cih Pasian kiang pana nang bang tawh tetti thu ding? Lungdamna Lai Siangtho sungah sim leng Topa Jesu in bang ci, a lungsim pana mawhna maisak cih om peuhmah lo hi. Na mawhna khempeuh maisak ta ing ei. Na puanlum zial inla ciah o. Maria Magdalena kiang bang ci, ciah o, mawhna bawl nawn ken. A kisik mahmah gutapa Topa Jesu in bang ci, a lungsim pana hopih ci om lo hi. Tuni nang le kei Paradiso ah i om ta hi. Tua ciang mawhsutnu mawhsutpa, mawhmaina a zongnu a zongpa, a kisik kiknu a kisik kikpa in bang ci, Topa Jesu kiang pan, Topa Jesu kusalete kiang pan a bil pana a zak ngiat ding mawhmaina kammal Topa Jesu in bang ci, hong hilh masa. Tua khit ciang bang ci, ama bek i neih pheltheihna hentheihna pen a nungzuipite hawm, a nungzuipite pia pan ahi. Ei ciangah direct a Pasian tawh bang ci, mawhmaina ngah lo ci peuhmah lo ei RC ten. Hinah nang mawhmaina a ngahnu a ngahpa, zaza ka mawhna mai ei cia nang bang tawh tetti pang ding? Nang bang teci lak ding? Tua cianginah nang mawhmaina a ngahnu a ngahpa, ahih kei leh mawhmaina a ngennu a ngenpa, Pasian le nang, Pasian le ei le Pasian pen bang ci, kibang dek suai lo. Ei pen bang ci, pumpi le kha nei. Pasian pen kha bek. Ei ciang nang le kei Pasian tawh direct a kizop nading, ama i tabau ah le ei tabau ah bang ci, kibang peuhmah lo. Tua a kibang lo ei le Pasian kikala kilamdanna bang ci, Topa Jesu mihing suahna hong lak tak ciang, Pasian taktak, mihing taktak hi Topa Jesu tung pana gimna thuak, singlamteh tungah mawhmai nading biakpiakna thahna thuak, vangliatna tawh bang ci, ni thum ni-a hong thawhkik tak ciang, Topa Jesu pen bang ci, a pumpi le a kha tawh thokik a, eite pen bang ci, mawhmaina hong pia hi. Bang hang? Ei pen pumpi le kha kigawmte cianga, i pumpi le i kha dinga mawhmaina pen pumpi le kha nei Topa Jesu tung pana thupha sang hi. Ei cia Topa Jesu in ama kupua ama nungzuite zong bang ci, Pasian nasemte pen kha bek hi lo, amau zong pumpi le kha tawh mawhsut hong ngaihsak, Khristu Topa min tawh mawhmaina hong pia uh. Ei cianga direct a Pasian tawh bel mawh kisut thei. Ena nang le Pasian pen tua banga direct a sentun nadinga bang ci, nang pen mawh nei mi khat, nakpi taka mawhnate a mudah a ithuai mahmah ka Topa Pasian aw ci kammal i khiatna tawh gen leng, mawhna le Pasian omkhawm thei lo. Pasian le mawhna pen bang ci, tonkhawm thei lo. Tua kim lai nang mangngilh inah, nang pen bang ci, direct a Pasian tawh mawhsut ding, mawhmaina ngai na cih pen na zuaupi ahi ve. Nang pen pumpi le kha, Pasian pen kha bek. Tua kilamdanna pen na tel zawh kei leh, nang a idea tawh bang ci, mawhmaina a ngah a kisa na hi ve. Idea tawh mawhmaina kingah lo. Pumpi le kha Topa Jesu in bang ci, mihing suahna hong la ngiat a, pumpi le kha tawh mawhna sungah om eite gupkhiatna thupha hong pia hi. Ei ciah pumpi le kha tawh a nungta mawh nei mi kei a dinga mawhmaina hong pia ding pen Topa Jesu, Pasian taktak, mihing taktak Topa Jesu tung pana Pasian in mawhmaina hong pia kim lai pen kei le direct Pasian na cih teitei leh Topa Jesu a sang lo na hi. Topa Jesu i Pasian taktak, mihing taktak ahihna pen bangci a sang nuam lo maw, a sang zo lo maw, khat zaw sangsang hi maw kei. Ei ciah nang a dia Christmas pen thupi lo ding. Paska thawhkik puai cih pen nang a dia thupi lo ding. Nang le Pasian pen liangko kikim banga a kituatna hi. Kikim dek suai lo. Ei pen ama piansak, ama pen hong piangsak pa. Koi takah i kibatna om, koi takah i kisutna om, amah tawh liangko kikip nading bang thu en na nei, en bang siamna nei. I nuntakna ama, pilna siamna ama hong piak, a siapha khen theihna ama thupha, a hoihpha bawl theihna ama letsong. Sawltak a teelkhuan Pasian hong piak mana a nei, hong piapa le a neipa pen Pasian. Ei pen a sangte bek. Ei ciah ei le Pasian kikal a bangci kibat theih nading thu cinvom cia zong om lo. Ei ciah kei direct a mawhsut nuam ing na cih leh, kei direct a mawhsut thei ing na cih leh, tua pen bang na zuaupi ahi. Direct a tua ci thei lo i cianga a tapa Topa Jesu hong paisak. A tapa Topa Jesu in ah ama kusalete hong sawl. Ei a nang tua pen bangci sang zo lo. Ai kei leh deih lo. Tua na sang zo lo leh na deih lo mana, tua banga sang zo lo liang na hih leh, tua banga deih lo liang na hih leh, kei kiangah direct in pai ve ua, mawhmaina hong pia ning, koi takah no mu ngei. Lai Siangtho sungah kuan, tua bangah kuan gelh ngei. Pasian kammal ah en ciaka tua bang za ngei. Tua bang kiza ngei lo. Ahi hangin ah Pasian lampi, Pasian vaihawmna, Topa Jesu tungtawna Pasian hong piak gupkhiatna thupha, ama idea tawh kituak loten, ama deihdan tawh kituak loten bangci amau a deih kai a, Thuciam Thakah Topa Jesu in nang a dingin ah Calvary mual tungah bangci na bawl nai lo na mawhnate nangawn hong maisak in tai ci ve. I don't think so. Na tawh na bawl nai lo nangawn mawhnate hong maisak in tai. Ei ciah nang pen leiba nei dan ahi ve. Mawhna na bawl lo phamawh dan ahi ve. Mawhna na bawl kei leh nang tavuan ci lo hi mawk na hi ve. Tua idea tawh pai ni ci leh. Na bawlsa teng hi ta leh na bawl nai lo teng nangawn Topa Jesu in maisak in tai. Tua hi manin ah bangci na sih ma-in ah mawhna bawl in. Tua hi leh nang pen tavuan ci pan ni teh ci tawh kibang ahi ve. Ngaihsun lo i ciah bangci mansa pianpian hi ve. Hoihsa pianpian hi ve. Ahi hang ngaihsun leng tua idea pen bangci Pasian deihna tawh kikaih peuhmah lo. Pasian thu tawh kituak peuhmah lo. Ei ciah direct a mawhmaina ngah lo ci lo en. Ngah thei mah ni. En ah mawhnei mite lam pan zaza belau teicha lo le. Topa Jesu in bangci a teicha dinga mihing suahna hong la, Tapa Pasian, Pasian taktak, mihing taktak, pumpi le kha tawh bangci ei a dinga gimna thuak, ei a dinga mawhna dan lohsak, ei a dinga sihna hong tuak. Ni thum ni-a hong thawhkik tak ciang zong bangci Topa Jesu pen matawt a sa thokik hi lo. A sibup a khanglo kik hi lo. A gen bang tektek le Lai Siangtho sungah kamsangte genkholh mah banga ni thum ni-a hong thokik. Kua dinga hong thokik? A pumpi le kha tawh ei a dinga hong thokik ahi. Tua ciah mawhmaina pen kha ding bek hi lo, pumpi a ding bek hi lo. Pumpi le kha kigawm, nang le kei mawhnei mite a dinga mawhmaina Topa Jesu in hong pia. Ei cianga ama kiangah zuana, ama kiangah pai-a, ama kusalete kiangah bangci mawh i sut tak cianga Khristu Topa tungtawna Pasian tawh kilemna, midangte tawh kilemna, ei le ei i lungtang sung, i lungsim sungah kilemna, lungnopna kingah pan hi. Tua pen bang mawhsutna sakramentu i power kici zaw hi. Mawh i sut ciang, mawhsutna sakramentu i san ciang Topa Jesu, Topa Jesu sung pan ama i kusalete, siampite, tua pana ei pen bangci Pasian tanu tapa suak kik. Mawhmaina a ngah, mawhna sung pana a suakta Pasian i tanu tapa tawh a kidim, mah tawh Pasian i tanu tapa hihna gongtei kha a sang kik hi zaw hi. Ok. Ei ciangin ah mawhsutna ah, mawhmaina ah, Topa ten mawhsutna ah a om tak ciang Topate i nasep pen bang? Tuucing hoih pan a mang tuu a muh mateng a zon banga, a liangko a pua a, a inn a ciahpih a, pawi a bawl banga, Pasian nasemte in bang ci? Tua tuucing hoih pa i nasep pen mawhsutna a sem uh hi kici. Tuucing hoih pa Topa Jesu in ah a mang tuu khat pen 99te nusia a zon mah banga, mawhsutna, mawhsut ngai Topate in tua a mang tuu khat mawhmaina pia uh hi. Pasian tanu tapa inn sungah a lutpih kik uh hi. Tua mah banga mawhsutna ah Samaritan mihoih pa in ah lampi a damiah tuak, mah tawh sisan naisan tawh luanga a si dektak pa pen bang ci? Hehpih in, it in, a meima teng sawpsakin, zatui thehsakin, zin tun nading inn ah a khiatna pen bang? Pawlpi ap. Hih pa limtakin na bawl un. Hih pa limtakin na kem un, na khoi un. Kong ciah kik ciang bang ci? A bei khempeuh ken hong siksak ding hi. Samaritan mihoih pan lampi a damiah tuak a si dektak pa tawm a, a meima teng sawpsak a, zatui thehsak a, bang ci? Zin tunna buk ah a ap banga mawhsutna Topate in Samaritan mihoih pa dinmun a dinga, mawhna hanga a liam a bai, dawimangpa hanga a liam a bai, damiah a tuak a si dektak eite pen i meima teng sawpsak uh, zatui thehsak uh a, pawlpi uh ngap kik uh hi. Mawhsut ngai Topate in. Mawhsutna sacrament tui thupina tua hi. Ahi ciah Pope Francis in bang ci? Hih mawhsutna mun pen bang ci? Bawlsiatna mun hi lo hi. Dan piakna mun hi lo hi. Mawhsut a hong paite bang ci? Tawnggawp, kogawp, tua mun ding hi lo hi ci. Tua mah ei mawhsut paite in zong mawh i sut tak cianga tua teng thuak dia tua mawhsutna khan kilut hi lo hi ci. Ngaihsutna man, idea man i neih ding kisam ka cihna. Ahi ciah mawh i sut ciang, mawhsutna mun ah i tun ciang, kei Topa Jesu in ah, tuucing hoih pa Topa Jesu in ah, a mang tuu a muh matenga a zong Topa Jesu tawh kei a kituak hi ta. Samaritan mihoih pan si dektak liama bai a, sisan naisan a om, lamgei a kipaipa tawm a, kem a, khoi a, a cit mah banga mawhsutna kei pen bang ci? A liam a bai nu, ka natna ka satna teng, hih sih theih mawhna pana bang ci? Ka suahtak nading, ka sih loh nadinga mawhmaina, hehpihna, mawhsutna sacrament ah kei pen hong kikhoi, hong kikem, pawlpi sungah hong ki-ap kik hi. Ei RC te in ah mawhsutna sacrament pen tu dong, mah, kum 2000 sung mawhsutna tua banga a kibawl ahi. Hong pai lei hun le ni te zong mawhsut khempeuh in tua lungsim tawh mawh kisut ahi. Ahi ciah tuni in ah ei hih taka om tengin, mah tawh, kei mawh ka sut ciang hih dan mah hi hiam? Mah tawh, kei mawhsut dan le Topa gen kibang lian ei, okay lian ei a ci mi bangzah om ding takah? Mah tawh, i upmawh teng tawh Pasian thu i zuih pen man ngei lo. Mah tawh, a thei a thei ve, a taktak pen a tuam. I upmawh pen a man hi ngei lo. A man i theih dong, ahi takpi i tel dong, Pasian in bang ci, a sin thei ding, a kan thei dinga ei thupha hong pia hi zaw.